No na, tuaj txog nroog Xiav Khuam na. Tim no yog nroog Phoo Xab Vam. Tom no yog ncauj kev tuaj na. Tom no yog ncauj kev tuaj. Ho txoj kev no nce rau txoj kev no yog txoj kev nce saum thab na, saum lub qhov. Ho tom no yog lub txoj kev uas thaum ua tsov ua rog lawv cab phom na, cab cov phom loj uas peb ua thaiv ntaus hlau tej no na. Cov no yog txoj kev. Kuv coj peb mus nkag lub qhov na. Muaj ib pab no tuaj txog qhov no sab li sab na, zaum qhov no pawg lug qhov no na. Tseem tab tom noj noj txiv no tos pab no na. Tsis ntshai. Tuaj saum pawg lug no, muaj ib tug niam ntxhais me me no noj txiv keej tuaj txog qhov no thiab na. Ib ntsis nej mus qhov no tod. Coj nej mus nkag lub qhov. Koj pais los me ntxhais? Koj pais los? Koj tsis pais koj nyob. Coj nej mus nkag saib qhov. Ua zoo npaum no na, thaum ub lawv xuas xi mas puab na. Zoo tiag tiag thiab. Lub sab tim no kuj yog txoj kev tawm, qhov kuv nkag tuaj los yog txoj kev tawm na. Qhov tom no txoj kev tawm thiab. Tsaus li tsaus xwb tsis pom lawm kwv tij lawm, ntshe yuav thaij tsis nej saib lawm. No txoj kev nkhaus rau tom no, cuag li lawm xwb kwv tij. Nws txoj kev zoo tiag tiag lawm. Lawv ua chaw zoo tiag tiag, chaw. Thaum ub tej no nws muaj qhov rooj xauv qhov rooj kaw tib si na, no na, yog lub voos hlau na, yog lub rooj vag los lub qhov rooj, muaj chaw xauv chaw kaw tib si qhav ne na qhov no na. Mus rau tom no cuag li lawm xwb, zoo tiag tiag na. Xab mais thaum ua tsov ua rog los lawv kuj ua zoo kawg kiag thiab no na. Tej kis tej kav tej kis no, ua zoo tshaj na. Tej kab tej kis no lub qhov no mus rau qhov twg thiab? Lawv qhov chaw nkaum qhov no na. Ib qhov chaw nkaum ib qhov chaw nyob nyob qhov no. Qhov no kuj yog qhov chaw nyob zoo kawg thiab na. Muaj tus tsiaj dab tsi los nyob nyob da da no du lug thiab. Qhov no, tim no lawm, yog cov kis, yog cov kis nkag xwb lawv puab tav rau lawm. Sab tom no na, coj mus sab tom no. No rau tom no, tseem mus deb tas tas na lub qhov no na. Lub qhov tsov qhov rog xab mais uas tseem ua tsov rog nyob rau yav ntuj qub qab. Xyoo lawv sau qhov no yog li cas? 6975. Qhov no ntshe yog lawv ua tom qab no lawm. Lub qhov no, lub qhov no yog lub qhov so tso khoom na. Sab saum no los muaj chaw nyob chaw mus tib si na. Sab saum no muaj chaw mus rau puag tod puag nrad tib si lawm, muaj chaw mus tib si lawm, zoo kawg kiag na tej no na. Mus rau tom no thiab. Tom no dav tas tas na, txog qhov no na. Txog qhov no muaj ib ncua uas dav tshaj plaws na. Lawv muaj chaw khuam ub khuam no tib si, muaj hlau tib si. Qhov no siab kawg kiag na, lawv ua kuj siab kawg kiag thiab na. Cov neeg qig taub li peb cov no ces yeej nyob thaj tsam li 1 mev 80 90 na, 2 mev ntawd na, thaj tsam 2 mev. Lawv kuj ua zoo kawg kiag thiab, saib tej no lawv xuas hlau pav zoo, ua zoo kawg kiag na. Tsis yog xab mais no los xab mais thaum los yeej ua zoo tshaj plaws. Txog qhov no, qhov no los kuj tseem muaj chaw nyob chaw ntim khoom rau khoom hauv no tib si na. Qhov no los yog chaw nyob chaw pw hauv no. Los sab no na, pom kev ntawm no yuav tawm sab nrad lawm na. Lub chaw no, qhov chaw no yog qhov chaw uas cov Thaum uas lawv nyob nkaum tshav nkaum tsov nkaum rog thiab nyob tiv thaiv lub teb chaws na qhov no na. Coj nej mus saib, yav taws sab nrad na, kuj los deb kawg kiag thiab na. Txom deb tej zaum yog 100 tawm mev li ntawd thiab. Qhov no, tawm plaws qhov no na. Qhov no kuj muaj ib txoj kev tawm rau tom no lawm. Qhov no kuj muaj ib txoj kev tawm qhov no, nws muaj ib qho chaw thaiv qhov no na.